Hei, Ulja on siin ja praegu on päev peale seda, kui see suur torm pidi tulema, need suured rahekamakad, mis on sama suured kui õunad. Ja eile õhtul siis igaks juhuks peitsime kõik asjad ära ja ma leidsin, et X5 on natukene väärtuslikum kui A3, nii et ma ajasin A3 puukuuri niimoodi, et tagumik jäi kõiksuguse vihma kätte. Õnneks rahe ei tulnud, aga lähme vaatame, kas vihm tuli pagassi või pagassi on kuiv ja siis ajame A3 puukuurist välja, võtame X5 ja siis lähme Tartusse, et osta juppe, mida on vaja, et X5 lõpuks ometi talveks valmis saada. Kes see nii ära parkis kõik? Ei mahu siia vahele ju. Nii, ja natukene on siin ääres. Ma ei tea, kas siit on märg. Mul muidugi tuli ei olnud korralikult kinni. Aga muus osas tundub täitsa kuiv. Nii, jõudsime Tartu. Üle 100 aasta sai ka Mäkkis käidud, purksi söödud. Ja mis see tänane plaan siis on? Mul on vaja frillis talveks korda teha või talveks valmis seada. Ja ma tean, et mul on selleks vaja kässar korda teha, üks tagatuli ära vahetada ning minu eelsüüde ei toimi. Kes on juba varasemalt minu kanalil olnud videoid vaadanud, siis isegi +3 ta ei tahtnud väga käima minna. Nii et nüüd siiski hutame Rasmuse juurde. Kui muidu Rasmus tuleb minu juurde, siis täna lähen mina tema juurde. Ja lükkame diagnostika sappa, vaatame, mida diagnostika mul ütleb. Eelkõige huvitab mind eelsüüde, aga kui ma siin midagi muud üles leian, siis see on alati boonus. Smartman Technologies. Võiks penni ära pesta. Minu oma või? Ma pese minu oma. Ma sain vihma sahvaka, kui ma siia tulin. Norm padukas oli. Kliima. Sest et mul ei ole kliima seda pumpa juhet jälle küljes. Rail pressure on engine start monitoring not okay.
aga oota. 2, 4, 7, 9 viga hetkel leitud. Polegi kõige hullem. Pole üldse kõige hullem. Ei, ma väga ei vaadanud. No, unknown fault. Kaamera peal kirjas mõlemad olemas nüüd juba. Airbag integrator lamp, open circuit ground short, power supply too slow. See, kus sul päägi tuld ei põlegi, sest sul päägi tuli. Ei, ta läheb põlema ja kustub ära ilusti. Töötab. See on võib-olla lihtsalt mingi korraks olnud viga, aga see ei pruugigi olla püsiv viga. Jah. Ma lugesin kokku, et siin oli 9 viga, mis on nagu suhteliselt vähe arvestades, mis parsadega ma muidu sõidan. Õnneks enamus nendest parsadest, neil ei ole mingit OBD-d ega midagi, nii et vähemalt praegu. Ehk siis mul on see lati sensor potentsiaalselt. Ei tea, see võib väga paljudest asjadest olla. No, talvel olid sul kõikides eelsüüti küünaldes asjades vead sees ja nüüd ei ole ühtegi viga. See ei ole loogiline, et iga kord, kus auto käima paneb, siis tegelikult peaks ta... Iga kord, kui sa käima paned, siis ta tegelikult peaks korraks läbi käima sellest kogu blokist. Sa võtsid süüti täist välja. Sa kuuled ju, et key in ignition. Ma võtan korra välja, ma pean uuesti sisse või? Mis see oli? Ilma asjadest ainult, et see sees, eks ju. Kui kunagi hakkame vaatama seda, siis... Millal tal on siis need eelsüütid? Ta on DDE all. Näinud seal. Mootori kontrolli all. Vähemalt vanasti olid. Mis ta ikkagi siin on? Jah. Globe plug, main relay on seal ja... Switch, ignition off, then on. See on praegu lihtsalt sellepärast, et ma ise ütlesin talle, et see ei tööta. Sellepärast, et me... Ma ise ütlesin talle arvutada praegu, et see ei tööta. Ma ei tea, jah. Siis ei olegi midagi siin muud teha praegu. Aga... Oota, aga miks ta... Mul ei läinud talvel käima ju. No ei läinud jah. Ja talvel oli viga sees ja videos on see ka sul olemas, et viga oli sees. Mis tähendab seda, et ma pean külmakambris ju siis proovima, siis ta annab mulle... Ja tegelikult ei tähenda see jätkuvalt seda, sest tegelikult peaks olema... Iga keevitsa peaks ta korrast süsteemi sisse lülitama, kontrollima selle ära. Aga samas mingi vahe, ma mäletan mingite autodega vähemalt oli see, et kui oli mingisugune kas väline või siis coolant temp oli üle teatud aja, siis ta isegi ei pane midagi sisse sealt. Ma ei tea, ma ei taha uskuda, aga kõik on võimalik.
ehk siis talve maintenance on kõik eelsüütekad ja kui siis ka käima ei lähe, siis on see relay, ennem ei saa teada, kui külmaks läheb. Nii, mis me siis diagnostist teada saime? Kütuselati surve käivitamisel ei ole okei ja eelsüüteküünalde kohta või eelsüütesüsteemi kohta siis, mis oli see põhipõhjus, miks ma siia diagnosti tulin, ei saanud mitte midagi teada. Tuleb oodata, kuni külm on, sest et me arvame seda, et lihtsalt eelsüütesüsteem ei tööta sellepärast, et praegu ei ole piisavalt külm, kuna väljas on mingisugune 200+ kraadi ja mootori temperatuur on ka töötemperatuuri juures, siis lihtsalt ei tööta see. Küll aga me testisime eelsüüteküünla releed, mis peaks plõksuma, aga ta ei plõksunud. Ja nüüd arvestades seda, et talvel +3 ta käima ei läinud ja kevadel. Ja talvel olid mul kõik 6 eelsüüteküünalt ja see relee oli vigadeks märgitud talvise diagnosti ajal. Siis hea meelega vahetaks ikkagi kõik need 6 küünalt ära, pluss siis see relee ja siis ma maksan kallist raha, aga talvel võiks ju autoga ka ikka sõita, eriti kui see on lumesuutlik. Nüüd talve valmistuseks tuleb ära osta mul käsipiduri remontkomplekt, sest et nagu me mäletame, mul kässari klotsid ühelt poolt olid hästi mõrased ja teiselt poolt lihtsalt kukkusid küljest ära, kui me siis ketta küljest ära võtsime, nii et lähme ostame need ära ja siis tuleb need külge kruttida. Ülevaatus jaoks on mul vaja ühte tagatuld ja talveks siis eelsüüteküünlad ja relee ja rehvid, sest et need on 24 aastat vanad ja naelu pole. Nii et täna siis ostame ära need kässari klotsid ja siis paneme külge. No nii, nagu võib aru saada, siis sellest video esimesest osast on siis tükk aega möödas, sest et mul on juba jope seljas, sest et muidu oleks külm ja mul on ka mikrofon siin jope küljes. Ja põhjus, miks sellest on väga kaua aeg möödas, on see, et ma ostsin käsipiduri jupid, aga mul on käsipidurit vaja põhimõtteliselt siis ainult ülevaatuse jaoks ja see on nüüd tulemas siis oktoobris. Ja siiamaani ma olen seda edasi lükanud, sest et ma pelgan trummelpidureid, mul on 0 kokkupuudet nendega, aga eks kohe varsti võtame uuesti ette. Nüüd, kes on minu videoid vaadanud siin kevadest saadik või on vaadanud minu kevadisi videoid, siis nagu me teame, on see tuli täiesti seest ära roostetanud ja enam ei tööta. Ja nüüd ma tellisin siis Leedust uue tule omale ja nüüd ei ole enam midagi muud, kui krutime külge ja vaatame, kas töötab. Ehk töötab. Nii, kui ma nüüd õigesti mäletan, siis siin on 3,8 mm mutrit, mis hoiavad kinni. Ja siis ka piistik, mis tuleb lahti ühendada. Piistik on käes ja võtame tule küljest ära. 1, 2 ja 3. Ja siis peaks lihtsalt välja tulema. Ja kes ei mäletanud, siis siuke on minu vana tuli. Ei tundu nagu võiks olla nii töökorras, kui peaks. Teeme siit selle vana tihendi ka veel ära. Ja siis võtame lihtsalt uue tule ja paneme ta siia. Näeb ju identne välja. Ja nüüd saame need 3 mutrit tagasi külge kerida. Nii, ja kui kõik need on küljes, siis peaksime saama panna pistiku siia. Klõps. Ja nüüd võiks justkui töötada.
ja töötabki ja nüüd saab jälle legaalsemalt sõita ja ainukesed 2 tuld, mis mul siit tagant otsast ei põle, on see udutuli. Muidugi, kui ma natukene paugutan seda, siis ta peaks tööle hakkama. Ja siis siinpoolne numbri tuli, sest et see liist ei ole kõige paremas seisukorras, nagu ikka neil. Aga see on väheohtlik viga, nii et lähme krutime kässeri külge ja siis peaks olema justkui valmis ülevaatuseks. No nii, mina jõudsin töökotta, aga X5 ei jõudnud. Töökoda on tühi. Põhjus miks on see, et mina olen siin vahepeal tegelenud ka muude asjadega ja aitasin näiteks naisevennal Keiol korteris oma seina lammutada ning peale seda on mul olnud ranne valus. Midagi ma ilmselt tegin temaga ja nüüd on juba natukene üle poole nädala niimoodi, et seda rannet kasutada ei saa. Nii et ma ei saa siis teha käsipidurit korda. Nüüd, kui sulle meeldis see video, siis ole hea, viska like. Ja kui sa tahad näha, kuidas ma siis selle käsipiduri ikkagi korda teen, siis kindlasti subscribe'i mu kanalile, kui sa juba seda teinud ei ole, sest et nii saad sa teavituse, kui mul uus video väljas on. Jälle kommentaaridesse võid sa kindlasti märku anda ka seda, kus kohast ostad sina oma varuosi, juhul kui sa ei taha täiesti tutikana neid osta. Sest et just nüüd hakkame rääkima sellest, et miks ma tegelikult siis selle tule nüüd Leedust tellisin. Põhjus on lihtne. Tuli läks mul läbi juba ammu üle poole aasta tagasi ja 1. mai tegin ma siis Frillisele kevadist hooldust ja selle raames ostsin ka igasuguseid pirneid, vahetan pirnid ära, et ju siis on pirnid katki. Ja 1. mai oli see kuupäev, kui mina avastasin, et oi-oi, see üks tuli on täiesti läbi mädanenud ja sellepärast ei tööta. Nii et mul on vaja uut tuld. Ja tegelesin selle uue tule otsimisega vahelduva eduga terve selle 5 kuud, mis mul läks, et ära vahetada see. Ja vahepeal olid tõesti sellised natukene intensiivsemad otsimisperioodid ja mitte kuskilt ei saanud. Nüüd, kuna mul hakkab ülevaatus lähenema, siis läks ikka väga intensiivseks see otsimine. Helistasin mingisugune 20 lammarit läbi, tegin Facebooki postitused, kammisin Facebook Marketplace'i läbi, soov.ee, okidoki, osta.ee. Otsisin ja mitte kellelgi ei olnud. Facelift mudeli tulesid oli jalaga segada, aga pre-facelift tulesid ei olnud mitte kuskil nagu. Okei, ma sain mingisugused paar pakkumist, kus tuled olid katki, et kas oli siis klaas oli väga mõrane või siis kõik nagu tuli töötas, aga see tuleplaat seal taga oli veel kohutavamas seisus kui minu oma ja pistikud rippusid seal ja need olid suhteliselt kõrges hinnaklassis. Kuskilt Tartu lammarist ma lõpuks sain, kes ütles, et vist äkki 100 € oli see tuli ilma soklita ja millegi muuta, et puhtalt see tuli 100 €. Ja siis hakkasin igasuguseid, vaatasin ka Forsist, vaatasin Alvadist, Aeromotorsist, automaailmast, igalt poolt vaatasin ja kõik olid sellised, et facelifti omasid oli, aga pre-faceliftil mitte. Ja põhjus, miks siis pre-facelift ja facelift on erinev, nii nagu internetifoorumid väitsid mulle ning ka United Motors, et facelift tuledel on mingisugune adaptive braking funktsioon, mis paneb siis need tuled natukene eredamalt särama, kui ma vajutan tugevamini piduripedaali. Ja pre-face'il seda funktsiooni ei ole ja et facelift tulesid panna, tuleb seal juhtmestikku natukene ümber teha ja lisada mingeid asju vahele. Ja kuna ma ei oska elektrit, nagu ma siin korduvalt ikkagi mainin, siis ma ei tahtnud seda teha. Ja lõpuks kasutasime sellist lehte nagu rrr.lt, kus siis oli ilusti välja toodud mulle tegelikult suur valik tulesid, tule seisukord, igasugused pildid ja ka mis auto küljest need pärinud, et ma teadsin kindlasti, et see tuli, mis ma ostan, sobib minu autole. Ja nii siis koos transpordiga läks mul mingisugune 55 € äkki ja sain omale töötava tule. Transpordi osas ei ole mul ka nagu midagi halba öelda selles suhtes, et ma tellisin ta kolmapäeva õhtul ja järgmise nädala esmaspäeva lõunaks tuli mul ilusti käes.
nii et nagu ma ütlesin, kui sul on mingisugune koht, kus sa võtad omale varuosi, mida sa ei taha täiesti uuest peast osta, anna mulle kommentaariumis märku, eks ikka läheb mul ja kindlasti ka teistel, kes sihukest lehte võib-olla ei tea, läheb vaja seda kunagi tulevikus ehk äkki. Ja kindlasti subscribe'i ka kanalile, juhul kui sa tahad näha seda käsipiduri vahetust või üldse, kuidas ma saan selle X5 siis talve valmis ja kui sulle meeldis see video, võid julgelt panna ka like'i.